Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, dee yɛ ner, dee yɛ jiɔ yɛn diaal ɛn täämɛ mi nɛn yɛn a, thilɛ ram mi dɔ̱ŋ nɛn a gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ mi nɛn yɛn a kiɛ liŋ yɛn a. Ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt Dup la nɔŋ yɛ thuk läri kä Man Nuɔrɛ TV. Cä bɛ raar a walɛ dee raar tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ 19 kä ɣöö mi ci Kuoth ɛ cäŋ ɛ nöŋ yɛ kä ciaŋ ɛ bɛ nɛn. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä nɛnɛ bia ben. Te kɔn kɛ topic ni da̱ŋ ŋuan ti go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ bɛ ruac rɛydiɛn. Ca kɛ latdɛ kɛn but kɔn thi̱n i̱ ciaŋ, lakin go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bä rɔɔdɛ bä math thi̱n kɛ ɣöö cä te jɔ̱ɔ̱r kɛ pek mi bäär ɛlɔ̱ŋ ka̱n te thi̱n. Kɛ nɛɛnɛ kɔn kɛ social media ruac kɔn thi̱n kɛ nɛɛn kɔn kɛ kɔn diaal. Ani ɣöö la go̱o̱r an ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ thokdɛ mi nanɛ dɔ̱ŋ ruac kɛ jɛ. Bɛ lɛ bi nyɔk kɛ mat ciɛ mani. Täämɛ kä yɛ naath täämɛ nɛn yɛn ɛ kä Man Nuɔrɛ TV wanɛ mɛ. Yɛn nɛɛkɛ di diaal in gɔw di kɔn la mal ben kä kɛ wä bia diit kɔn in dɔ̱ŋ bä bi lat yɛ kiɛ thuk läri. Bia kɛ bi liŋ go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ dee yɛn mal ben kɛ pɛth kɛ wä nɛnɛ bä yɛ bä kam thuk läri kun ti gɔw kä Man Nuɔrɛ TV ɛnan ti kä Cairo kä Egypt. Bä yɛ liɛp kɛ yɛ kɛɛl kä banɛ diit mɛ banɛ jɛ liŋ Kuaŋ Tuŋ Gua̱r Gatluak mal mi diit ɛlɔ̱ŋ. Ka cä yɛ mi̱th Kuaŋ Tuŋ Gua̱r malɛ, malɛ. Bä yɛ li̱p kɛ diit Gordon Kɔŋ Duɔth ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cia kulɛ ben bä läri kun kiɛ tin kɔn go̱o̱rɛ bä ruac thi̱n. Bäkɛ kulɛ bä kam yɛ ɣän gatdun na la käm yɛ thok läri kä Man Nuɔrɛ TV kä Africa. Kɔŋ cä ji̱ ner kɛ mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal ɛ Gadila, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa, mal mi cuec. Bia kɛ mi liŋ yɛn ɛ. A nɛɛnɛ kä yɛ wä nɛnɛ ti yɛn kɛɛl kɛ ɣä. Bä yɛ liŋ. Malɛ, malɛ. Juɔŋä wanɛ mɔ mi liŋ yɛn a juɔŋä yɛ, yɛ. Ruac dhɔl malɛ, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, malɛ kɛ ruac dhɔl malɛ. Yakɛ mal, cä bɛ raar ɛ walɛ ɣän gatdun. Bä yɛ bä kam tin kɔn kiɛ bä ruac. Kä ti kɔn in cäŋ cä nɛn bä yɛ duaar. Bä yɛ jiök kä ɣöö nɛnɛ bia kɛ mal kɛ Manuɔri TV. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dup la nöŋ yɛ thuk läri kɛ Manuɔri TV. Walɛ cäŋ kä 19 kä pay in bäkɛl in ruɔ̱n 2020 kiɛ 2026. Bä yɛ kam thuk läri kiɛ bä ruac rɛy jɔam kɛ thoŋ nɛnɛ ti naath kɛ Manuɔri TV kä Cairo, Egypt. Ɣän mi nhiam mi naan dɔ̱ŋ go̱o̱rä wä bä ruac thi̱n, bä ruac kä tin kɔn min ko̱r naan te rɛy lɔɔkä kä Greater Lɔw kɛɛliw mi nɛn kɔn kä social media, ruac ji̱ kumɛ kui̱ ɛmɛ, mäni gaatkiɛn, mäni mänkiɛn, ruac ji̱ IO kui̱ ɛmɛ, mäni gaatkiɛn, mäni mänkiɛn. Go̱o̱rä jɛ wä bä ruac thi̱n ɛ topic kɛl kä nyin kɔn dɔ̱ŋ bä ruac thi̱n. Bä ruac kä kui̱, bä ruac thi̱n kɛ ruac na la ruac kɛ General Tay Dɔr Kueth kɛ Mabɔth Dhɔl kɛ Wäl Nyäk, bä ruac thi̱n ɛ topic mɔ ɛ lär nhiam. Lär rɛw dee bä ruac kä kui̱ IO kɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ tɛɛr kɛn ɛ ko̱r rɛy Greater Lɔw kɛɛliw. Lär rɛw dee, lär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ kui̱ Nuɔr community kɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ bi cäŋ kɛ kɛ kiɛ ta̱a̱ na dɔ̱ŋ bi gaatkiɛn bikɛ wek wä nhiam jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Lär in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ ŋuandiɛn bä ruac kɛ kuëth ɛnan ɛ kuëth kɛ Nuɔr community kä supporter da̱ŋ rɛw diaal kä IO amäni IG. Ŋuan ɛ ti kɛ kɛn kɔn bä ruac thi̱n kä mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nen. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nen mi nhɔki kä tin kɔn dɔ̱ŋ cä kuɛn tɔ. Mi wi̱i̱ go̱r wä bi rɛy yɔm mi wa thuɔ̱k kɛ latdiɛn bä inɔ rɛy tawali bi ruac ce̱tkɛ mi naan dɔ̱ŋ go̱r yɛ wä di lar Nuɔr community. Nɛrɛ yɛ, ji̱n waat, mäni gat maari yual, waat duɔth, cä yɛ nɛr kɛ mal, bia kɛ mal kä TV dun cä ben a walɛ ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt. Kuanɛ wä kä thuk läri kɔn tin kɔn go̱o̱rɛ kiɛ ruac nan dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ wänɛ nɛ dɔ̱ŋ bä ruac thi̱n canɛ jɛ nɛn kɛ juɔk ɛmɛ. Ci wur in la cuali Mabɔth Dhɔl kɛnɛ Wäl Nyäk kɛ General Tay Dɔr Kueth cikɛ ruac kä social media kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Canɛ kɛ nɛn kɔn ni tin diaal kɔ̱kiɛn kɔn la ruac gua̱nan ni Isaac Gɔk kui̱ ruac la ruac rɛydɛ. Kä ruac nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn thi̱n bä mani dhɔl tian ti kɔn bä tin te kä social media ruac kɛ thi̱n kɛ kui̱ lɔɔkä kä ɣöö ŋum nan lɛ rɔɔdɛ kä IO nan te rɛy lɔɔkä kɛnɛ IG nan te thi̱n. Bä ruac inɛ ruac inan ca lat kɛ kui̱ mäcni tin kɔn tin nɛn kɔn kɛ ɛ Wäl Nyäk in ci jiɛɛn ci wä kä kɔn journalist ni diaal kiɛ kä TV ni kɔn kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ canɛ jɛ nɛn kɛ kɛ. Tëëkɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ bä lar thi̱n kiɛ bä ruac rɛydɛ määth bä kɔŋ jɔl kɛ ruac thi̱n bä kulɛ wä kä Wäl Nyäk kɛnɛ Tay Dɔr kɛ wur mi la cuali Mabɔr Dhɔl. Ala mäc tin kɔn canɛ liŋ ɛ wänɛ nɛ ca kä naŋ ɛ ŋuɛ̈tni. Täämɛ go̱r kɛ kɛ ɛ kɛn kä canɛ kɛ nɛ ruac Wäl Nyäk thi̱n. Mäc mëëdan mëë ŋuɔ̱n kɛ kɛ luɔt mäcni Wäl Nyäk a kɔn ɛ kuën ni jɛ nɛy tin kɔn tin te kä social media. Bɛ kɛ kulɛ lat kiɛ bɛ kulɛ lat kɛ jɔk in jiääk na nɔŋ ruac kɛ jɛ. Mäc mëë ka̱m kɛ kɛ ŋuɛ̈tni ɛ kɛn. Tukdɛ canɛ jɛ nɛn. Ca jɛ lar kɔn ɛ wur cɔal i̱ General Wäl Nyäk. Gua̱a̱r duɔl mɛ duɔl kɛ thi̱n pan nɛ jɛ. Cɛ jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn mɛ te nɛy rɛy lɔɔkä mɛ te nɛy ala gaa lɔɔkä kumɛ Kiɛɛr kɛɛliw ciɛ kumɛ Jinub. Cɛ dhal kɛ ta̱a̱ nan tɛɛrɛ ko̱r kɛ Lɔw. Cɛ lar jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ yɛn nɛy tin kɔn ala Lɔw. Yɛn gaa la gaa lɔɔkä bia wä rɛy dhɔaarun bi nɛy moc ni yɛ moc bia rɔ̱dun näk kä rɔ̱dun. Thil ram mi bak nyɔk käm yɛ nyɔk kä gaat kä 63 tribe kä Jinub. Yɛn gaa lɔɔkä rɔ bia rɔ̱dun näk. Canɛ jɛ liŋ cɛ jɛ lat. Ɛn wur cɔal i̱ Wäl Nyäk. Ya, of course. Cɛ ku gɔaa a ɣöö nɛnɛ ca ku la̱r kɛ inɔ banɛ ku ben. Kɛ ɣän bä ruac on behalf of Lɔw kɛ Wäl Nyäk. Bä kulɛ wä bia kulɛ liŋ yɛ Nuääri kɛ ɣöö kɔn Nuääri cär mi tin lät kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan liŋ kɔn kɛ kɛ tha̱a̱ŋdiɛn liŋ kɔn kɛ kiɛ canɛ kɛ liŋ. Wäl Nyäk mi kua ji̱n kɛ ɣöö kua ji̱n Wäl Nyäk ca ji̱ dap ti kɛ Payam, Payam du ɛ Mɔtɔt kä Uror County. Kä ji̱n mi ca ji̱ ku jiök ɛ ɣöö kumɛ Jinub cɛ ko̱r nan te kä Jinub ca jɛ dhal. Cɛ kumɛ Jinub cɛ dhal ɛn ko̱r nan te rɛy lɔɔkä kɛ ta̱a̱ nan dee tɛɛri jɛ. Kä ba ji̱ jiök kua wä kua rɔ̱dun näk kä rɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Wäl Nyäk ca ji̱ kul jiök di? Ɣän bä gua̱a̱m a tɔt bä nyuɔth inɛnɛ kɛ 1991 ɛ dan ɛ la̱t kɛ declaration kä kɛt bɛɛk kä Nasir. Riɛk Macar. Yɛn Nuääri diaal kɔn dɔ̱ŋ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ 1991 ɛ la̱t kɛ declaration kä kɛt bɛɛk. Ɛ Gat Macar. Cu kɔn Nuääri diaal cu kɔn rɔ̱dan näk kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ ko̱r wä jɛr rɔ lo̱c kɔn diaal wä na yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ ci na yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ wä tɛ̈r. Ŋäc yɛn gua̱a̱th ëë cɛ wä duɔth thi̱n. Cuɛ wä di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy lɔɔkä cuɛ wä duɔth thi̱n. Ɛ jɛn ëë dan ëë kualɛ nɔn ëë jɛr rɔ lo̱c diaal tëë kɔn tëë liŋ yɛn kɛ. Cuɔ näk ni Lowri. Cuɔ näk ni wun cɔal Panɔm Thany Piɛny. Cuɔ näk ni Kɔaŋ Beny Piɛny. Cuɔ näk ni Manyäl Kueth. Cuɔ näk ni Albina Wi̱car. Cuɔ näk ni Lul Koduɔŋ. Jiɛt rɔl i̱ da̱ŋ bärɔw wä ti̱i̱. Pilath wä buat in tiani. Kɛn diaal nakä kɛ ni nakä kɛ kɛ rɛy lɔɔkä kɛ duŋ SPLA kɛnɛ SSIM. Cuɛ thuɔ̱k kui̱ Bentiu kɛɛliw cu mäni Greater Pangak cu bɛ mäni Greater Eastern Nuer Jikäny. Cuɛ wä duɔth nikä cuɛ wä duɔth rɛy lɔɔkä kä Greater Lɔɔkä kɔn tinikiɛn naan diɔ̱k. Mäni mëë ca jiɛn rɔlkiɛn cuɔ kä wä näk kärɔɔdiɛn cikɛ lɛ näk kumɛ SPLA. Kä cikɛ lɛ näk kumɛ SSIM cuɔ rɔ kä yul ɔ näk kärɔɔdiɛn. Ɛn täämɛ jɛn ci ben ɛn täämɛ kä Wäl Nyäk ɛn täämɛ kɛnɛ Mabuɔth Dhɔl kɛ wun mi cɔal i̱ Tay Dɔr Kueth. Min bä kulɛ lar kä Wäl Nyäk kä mäc tin kɔn bä ku loc jɔk kä mäc nyuɔthɛ ni jɛ Nuääri kä ta̱a̱ naan la wä kuut kɛ kumɛ nä kɔn kärɔɔdan mi canɛ wee go̱o̱r kɔn mi naan lo̱k kɔnɛ. Wäl Nyäk mäc ti kɔn ca naŋ ɛ ŋuɛ̈tni bi rɛydiɛn tɛɛ lia̱a̱ kä ji̱ jɛn ɛmɔ bo̱o̱r. Täämɛ tɛkɛ wäät mi bä woc thokdan kɔn nɛy ti kɔn diaal ruac kä social media. Täämɛ tɛkɛ nɛy ti la nɛ̈ɛ̈n kä social media wäkɛ ruac inɛnɛ. Ɣa̱c ɣöö tɛkɛ ko̱r kɛ ɣöö cɛ mäc ɛ tɔ̱ ca kɛ wä nööŋ ca kɛ wä ka̱m kɛ. Ɣän bä yɛ da̱a̱k inɛ nɛy ti kɔn ɛ naŋ kɛ mäc cikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ga̱r kɔn la da̱a̱k inɛ, la da̱a̱k inɛ kumɛ kɛnɛ muɔthɛn. Bi ko̱r nan ku kɔn lɛ tɛɛr bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱dɛ kɔn nɛy ti kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö mi ji̱n support ɣa̱c ɣöö. Ku nɛy support kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ku nɛy support. Woc wäät kä ɣöö laar jɛ ɣöö nɛnɛ ɣa̱c ɣöö mäc tɔ̱ cɛ gɔaa lɔ̱ŋ yɛ ŋuɛ̈ni ɣöö cia kɛ nööŋ kɔ ciɛ jɛ riet ɛnɔ. Mäc ti kɔn banɛ ruac thi̱n ɣöö ca kɛ nööŋ kɔ kɛ mäc ti kɔn ɣaar kɔn kɛ kä kumɛ Kiɛɛr kɛnɛ gat man ni Mabuɔth Dhɔl kɛ wun yɔal ma Wäl Nyäk. Wanɛ kɛ wä ɣaar yɛ ɣärɛ ya ɣaar kɛ manɛ lar mäc tɔ ca kɛ nööŋ kɔn. Mäc ti kɔn kɛ ŋuɛ̈tni ti ca nööŋ ɛ kɛn ti kɛn bi yiëë kɛ yiëë ɣa̱c ɣöö. Mëë ka̱m kɛ mäc mëë thop kɛ kɛ liŋɛ gɔaa ji̱n support ran ɛmɔ. Mi kun nɛy support. Mäc nööŋ kɛ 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 ɣöö nɛnɛ ma ba kɛ ka̱m ca mëë ka̱m kɛ kɛ ca bi ɣöö bikɛ wä yiëë kɛ gaar ɣa̱c ɣöö kä Wuror kä Wal kä, sorry, kä Walgak kɛnɛ Akobo East, Akobo West kɛnɛ Akobo East, ala kä Akobo bikɛ wä yiëë kɛ kɛ, bikɛ wä yiëë kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Nyirol County kä Laŋkɛn kɛnɛ Cuëël. A jɛ luɔt ëëdan ɛ ka̱m kɛ gaar tɔr mäc kɛ jɛ. A täämɛ mi ci gaar jɛ ku ben nɛn ɛ wen ɛ nɛ puɔ̱ny mäcni ti̱ti̱ cakɛ dee duac gaat gua̱nikiɛn kɛnɛ gaat dämani kɛ gaat nyimanikiɛn. Ci riɛk ɛnan cɛ ku tuɔɔk. Riɛk ɛnan ci ku tuɔɔk kä Wäl Nyäc ɛmɛn. Ci gaar i̱ tin kɔn ɛ la ŋuɛ̈tni tëë kɔn dee ca ka̱m mäc cikɛ desert kɛn diaal cikɛ jiɛɛn. Ca wä kɔn ci nɛy ko̱r bä tɛɛr kɛ gaar ɛ kɔk kɛ ɣöö mäc ɛ ti. Ci nɛy kɛ dee duac gaar ɛ kɔk. Mäc mi la käm yɛn kɛ jäpɛni kä käm yɛn kɛ ja̱a̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ben kɛ Twic East. Kä cia ka wiaa nyɔk kɛ no̱o̱ŋ kä cia ka wiaa nyɔk kɛ luɔ̱r kä kɛ. Ɛŋu? Kä cia ɣɔk cɛn ɛ pɛy. Ɛ luk mi dɔp bɛ yɛr ni ŋɛny cäŋ ɛmɔ dɔp raar. Pɛt dee yɛrɛ kɛ waŋ kä gaarɛ kɛ luk Wäl Nyäk. A täämɛ luk ɛmɔ ja piny kɛ gaarɛ ɣɔw kɛ gaarɛ mäcni kɛ Wäl Nyäk ɛ jɛn bɛ ɣɔɔkiɛn bɛ kɛ pɛy. Ma buk lɛ tuɔɔk kam ɣɔw piny ɣɔw ɣɔ. Kɛnɛ naŋ mäcni kä ɣöö bakɛ luɔc kä wa̱a̱t ɔ banɛ kulɛ nɛn kä gaarɛ tin kɔn ya mäc tɔ̱ ca kɛ naŋ a piny. Kä mi kuɛ la ɣän dee jiɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ Wäl Nyäk ti kɛ duer mäc tɔ̱ kɛ mäc yɛn kɛ gaarɛ ci kam kɛ ca na ɣöö yiëë ɣä kän kɛ yiëë. Jɛn thiri̱k ɛmɛ dan ɛ kuul ɛ lar ɛ jɛ ɛ ɣöö ca nɛ jiök wiaa kɛ wiaa na rɔ̱dun ba nɛ moc kɛ mäc kɛ ɣöö bi nɛr bɛ nɛ kɔ lɔw kɔ. Ɛ jɛn näkdun kɛ rɔ̱ kɛ rɔ̱ nɔmɔ ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk ɛ näkdun kɛ rɔ̱ kɛ rɔ̱ ku rɔɔdun ma rɛydɛ ɛ ɣöö bi li̱w rɛydiɛn kɛ naath ɛn tämɛ ku rɔ mathin. Mëë dan cä ruac kɛ yɛ cä yɛ jiɔk kä ɣöö nɛnɛ ji̱n Wäl Nyäk kɛ Mabuɔth Dhɔl kɛ Tay Dɔɔrä wä ni wur yɔl Kɔaŋ Beny Piɛny kɛnɛ Panɔm Thany Piɛny kɛ Manyäl Kueth kɛ Lowri nakä kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ ɣä mi wä yɛn ɣä kui̱ gua̱a̱th bɛ tɛmɛ bi jɛ thi̱n. Cä ŋuɔ̱t jɔɔr ɛn täämɛ bɛ tɛmɛ bi jɛ. Thuɔl mäcni ku nɔmɔ lat mɔ mäni ɣöö di ɣɔ̱k naath bikɛ pɛy bia duundun kuɔ guic yɛn ɛ ŋuɛ̈tni duundun ɣä cu rɔɔdu kuɛn jɔɔr inɛn kɔn a bi li̱w. Mi wa̱a̱ wä ben kä rietdu kä ɣöö nɛnɛ ɣän ca nɛ jiök ɣöö wiakɛ ko̱r mɔ bia duundun kuɔ tɛɛr kärɔ yɛ lɔw bia rɔ kuɔ näk rɔ ɛn täämɛ ba rɔ̱dan kul näk rɔ. Gar yɛn Nuäär mi cia wä kuɛ̈c guiy wur mɔn tämɛ wä ruacɛ kuɛ lar yɛ dee pan ɛ jɛ. Jɛn ɛ wur mi pɛl. Wäl nyia pɛli. Kä ji̱n ji̱ rɔl a puc mi ca ŋi̱eec ci jɔc ni wä ka̱n ji̱ ŋi̱eec. Ji̱ rɔl mi kui̱ la wä lar kä ɣöö nɛnɛ ɣän i̱ ca lar ban rɔ̱dan ku bi näk rɔ. Dee rɔ thuɔ̱k. Gɔaa kä ni ti kɔn nak rɔɔdiɛn kärɔ̱ kɛ gaat ɛmuɔɔr ti kɔn bi kɔŋ jɔl kɛ näk kärɔɔdun ni kä payamdun ni kä Mɔtɔt. Bi kulɛ jiɛɛn kä Mɔtɔt bi kulɛ ben kä payam ni ciëŋ da̱k ti kɔ̱kiɛn bi kulɛ jiɛɛn bi wä kä payam ni ji̱ Nyirɔl bi kulɛ jiɛɛn bi wä kä payam ni Mɔrɔkɔ. Bia tuɔɔn tämɛ ciɛn tämɛ ciɛ tuɔɔn kä bia tuɔɔn yɛn gaat ɛmuɔɔr ɛnɔ ɛn gaat Nyimuɔɔr kä Mɔtɔt. Duŋdɛ ɣöö ŋäthɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ riet ɛ danɛ ci lar bi li̱w rɛy lɔɔk kɛ jɛ. Piɛ wä car riet ɛ muɔɔk kɛ gua̱a̱th mi a bi benä bia jɛ. Kä ji̱n mi kua ilɛ jiö nɛnɛ wɛrɛ wɛ nä muɔɔr kɛnɛ guur. Kä mi kulɛ wä thuɔ̱k kɛ näkdiɛn kä Lɔw bi kulɛ wä wi̱ni. Kɛ ɣöö mi kua ilɛ ka̱m buɔ̱m mɔ ɣöö ti ciɛ muɔɔr. Kä Lɔw mi kulɛ wä thuɔ̱k kɛ näk bi kulɛ wä wi̱ni. Kum Junub ŋu bɛ wä ka̱m ji̱ mɔ. Wäl nyiak ɛŋu bi kumɛ Junub ɛ ka̱m ji̱ mɔ? Mɔ ci raan ɛ lɛl a car ɛ ɣöö riet ɛmɛ dee jɛ wä lar rɛy nath. Kä riet mi dee kuɛth ni ji̱ ja̱a̱ŋ dee riɛ kui̱. Plan ɛnan ɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ min lat kɛ kɛn. Ɛ ma kui̱ luɛth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ tekɛ strategies mɔ mi kual ɛ ka̱m ji̱. Ca bä mɔ ɣöö bia wä yiëë kärɔɔdun ciɛ Kiir. Ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur yal ma kui̱ luɛth. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ duɔ̱ɔ̱k kɛnɛ wen kä 2 years ɛ wanɛ buɔɔk. Bakɛ yo̱o̱ gaŋ kɛ yɛ yɛn Lɔw kärɔɔdun. Kɛ kumɛ mɔ den muɔ̱cni yɛ kɛ lɛny ɔ wiaa nak rɔɔdun ɔ kä tëë thi̱n ɛ kumɛ Junub Sudan kɛɛliw mi tekɛ mäc wei kɛn diaal tëëkɛ yio̱w wei. Ɛŋu cɛ no̱o̱ni dee bɛ naŋ kɛ mäc kɛ tin di̱t ciɛ mɛ däk rɛy Lɔw kä wal mäc tɛ ram mi käp jɛ nɛɛk kɛ ko̱r tɛ ram mi luäŋ ko̱rɛ. Ɛŋu ci ben ni jɛn ɛ bɛ kɛ Lɔw bɛ kɛ bi gaŋ kɛ kä ta̱a̱ bi ciɛ kɛn ɛmɔ bɛ ɣac ɣöö bɛ joc kɛ jɛ mɛ wee no̱o̱ni yɛ mɔ. Mi luni ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ji̱ ca jiök wä nɛ muɔɔr ɛ raan kä kui̱ gua̱nan bi thar wä nyɔc yɛ thi̱n. Lony puɔ̱nydɛ mi ca juɔc yɛ ya̱a̱k da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k la yiëëth thar piny wi̱i̱ thokɔc. Bɛ kulɛ nyieny kɛ kɛ. Ji̱n puɔ̱nydun dee mi ci thuc nan mi thar yia thi̱n ciɛ la̱th wi̱n ji̱n wäl nyia. Bi kulɛ nyieny kɛ Lɔw wä ci thar yia thuɔ̱c in diɛn. Ko̱mi ci kua̱r luɔ̱ny i̱ bi yiëëth kɛ Lɔw kä thui̱c inan i̱ thar yiath thi̱n tɛɛ gua̱a̱th in diɛn. Wäl nyääk mi nan in lätdi bɛ luɔc kä ji̱. Mäc ti kɔn mɔ ba la̱r ji̱ mäc ti kɔn thilɛ gua̱a̱m bikɛ jɛ kɛ jɛ cikɛ la mäc ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱. Duɔl kɛ luaak malɛ. Mäc ti kɔn cikɛ la mäc ŋuɛ̈tni ti kɔn cu rɔɔdu näk kɛ rɔaliɛn mi wi̱i̱ rɔɔdu näk kɛ rɔaliɛn bi lia̱a̱ jɛ thi̱n. A kɛl. Duɔl ti kɔn la yɛn ka duɔl ti la wä yɛ ruac thi̱n. Ruac thi̱n, ruac Mabor thi̱n, kä ruac Taydɔr thi̱n. Ɣän bä yɛ lueek nɛn yɛn ji̱ a rɔl da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Wuni social media ruac kä wee ruac ji̱ ji̱n bi nɛɛku bi kɛ juɔc dɔɔr i̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn ca kɛ dap thi̱n. Kä kɛ gaatku kɛn gaat ɛ muɔɔri. La kɔŋ naŋ ni ji̱ mi nan go̱o̱ri wee nɛn bi lät kä gaat. Yɛn mi guic yɛ rɔɔdun dɔ̱ŋ yɛ pɛl kä yɛ. Jɔc yɛ kä kɔk guic nɛ yɛ kä social media kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Junub. Guic in guic nɛ yɛ mäni Junub in diaal. Ka ca kɔn kueth dɔɔr in gaar. Including kɔn Lɔw. Yɛ Lɔw pua̱nykun dhaat ca yɛ kueth dɔɔr. Kuäär ji̱n mi kua ilɛ jiö naŋ kɛ ji̱ kɛ thirikɛ mi la thirikɛ kumɛ. Kulɛ wä ruac i̱di la wulɔkä. Kä ji̱n kumɛ Junub Sudan. Ruac ji̱ di ala wulɔkä kä naŋ kɛ ji̱ ala kumɛ Junub ɛ kumɛ i̱ ji̱ raan SSPDF kä South Sudan mi la South Sudan Defense Force mi gaŋ ni Junub kɛɛliw. Bi kulɔ ruac i̱ di rɛy caap lɔkä i̱ ji̱ wulɔkä i̱ banɛ yiëëth kɛ wä kɛ kɔl ɔ. Riet mi ka ku yɛn la lar di ga̱r. Taydɔr kueth yɛn ɛ wun mi la cɔal ma bo̱o̱ dhɔl kɛ wäl nyääk. Kä yɛn kɛ yɛn jɛ rɔli ti ca nööŋ ɛ kumɛdun i̱ bia wä gaŋ ni dhɔr kɛ wä bia yiëëth kɛ riap ɔ. Ku yɛn la bä ruac la lɔw din täm. Yɛn ba yɛ guiy i̱di kɛn ɛ kun kɔn te jɔk. Kä kän kä cä kän ɛ yo̱ jɔɔc in täämɛ wä mi no̱o̱ŋ yɛ ca yɛ moc kɛ yio̱o̱kun ca yɛ jiök kɛ mɛckun kɛ dɛɛkun wiaa nak rɔɔdun ka gaŋ a gaat kɔ ti ri ja̱a̱ŋ kɔ ti te kä duk ti kɛn ɛ bo̱o̱r kɛ tuyi̱th a kɛ ca näk ɛ nɛɛkun wiaa yiëëk ɛ gaŋ ɛ kɛ kɛ kɛ. Kän ɛ jɔɔc in täämɛ wä jɛ nan ya la̱r yɛ. Wec lɔɔkä tɛɛkɛ Kuoth. Mun lɔl ɛnan, mun gual di nööc ɛnan tɛɛ Kuoth. Kuoth ɛnan cakɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n dɔaar ɛnan ɛn tekɛ thi̱n. Kɛ kɛn thilɛ kɛ yiɛɛr. Kuoth ɛn cakɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan. Bɛ riet ɛnan ɛn la yɛn a lat bɛ luɔc puɔ̱nydun. Bɛ riet na la yɛn a lat bɛ luɔc puɔ̱nydun. Nɛmɛ ɛ riet mi bä thöp gaarɛ kä number one kä riet ɛ nhiam. Kä duɔl kä läri tin kɔn go̱o̱rɛ wä bä ruac thi̱n kɛ kui̱ wäl nyɛ kɛnɛ Ta̱y Dɔr Kueth kɛ wur mi la cuali Mabuɔth Dhɔl. Riet in dɔ̱diɛn bɛ wä kä kɔn ji̱ ɣac ɣöö. Malɛ wi̱i̱ yual. Bɛ wä kä kɔn ji̱ ɣac ɣöö. Kɔn ji̱ ɣac ɣöö tɛkɛ ti banɛ niɛ. Kɔn ji̱ ɣac ɣöö ti kɔn te rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Yɛn ɣac ɣöö nan te rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Tɛkɛ ti bi niɛ. Ji̱n mi ji̱n ram mi riabol mi lo̱w ni min kumɛ mi raan ti wi̱i̱. Tɛkɛ riet ti la guiy yi. Ti ci bi tɛɛr ɛ ko̱r. Riet ti kɔn lat kɛ ɛ kumɛ. La rɔ cɔl kɛ rɔ̱diɛn kɛn kɛ lɔw, wä kɛ lɔw, wä kɛ lɔw. Cuɔr kɛ wä nyɔk mi kuɛ̈k kä kɔp. Bia kulɔ ruac kɛ kɛ. Ram kɛl Jɔn malɛ, malɛ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɔr kɛ wä nyɔk mi kɔp yɛn kɛ, bia kulɔ ruac kɛ kɛ. Video danɛ mɛ ciarɛ jɛ kä kuɛ like kɛ wä bɛ nɛ kɔn kɔ̱kiɛn bɛ kulɛ cop. Mi laarɛ jɛ cuɔr ruac kɛ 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 jɛ ŋu. South Sudan Defense Force ɛn an in ca nööŋ kɛn kɛ South Sudan Defense Force ti kulɛ bä ruac kɛn kɛ lɔw. Kɛn i̱ ti ca moc kɛ yio̱o̱kiɛn wiaa na gaatkun kɛn muɔɔrkun. Tin kɔn bä kɛn kɛ bɛ lat cikɛ ti dee yɛn kɛ kɔp. Mi nan in göörɛ jɛ mɛn inɛ. Malɛ man nyabandɔ. Min göörɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ lat jɛ mɛn kiɛ bia la ruacɛ kɛ jɛ. Yɛn min te yɛn gua̱a̱th nan cäŋ kɛ yɛn gaa lɔɔkä kärɔɔdun. Te yɛn kɛ word riabol mi bia use. Mi la wädun. Ca tin diaal kɔn min tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cia mobilize ni kɛ yɛn ɛ bia kɛ banɛ ko̱r ɛ banɛ ben tɛr. Yɛn dee yɛn kɛ mobilize mäni män, mäni dɔŋ, mäni gaat. Ɛŋu mi wa lɛl kɛ yɛ. Ca barkɛ ni rɔɔdiɛn kɛ ɣöö nakä kɛ ni kɛ 2013 amäni mäni mi ciɛ kɛ wal. Kä mi kua rɔɔdiɛn la bar, la barkɛ ni rɔɔdiɛn kɔɔr ciɛ manikiɛn kɔn in juɔc kɛ ti kulɛ yiëë kɛ kumɛ. Mi ci kumɛ yɛ joc yɛn gaarä kɔ bi ca bar kulɛ bar kɛ ɣöö cikɛ wee tekɛ cäŋ. Ba kɛ nä ciɛ mɛ canɛ kɛ nɛn gua̱thni diaal. Canɛ kɛ nɛn kä Nathɛr, canɛ kɛ nɛn kä Yio̱t, canɛ kɛ nɛn kä Bentiu, canɛ kɛ nɛn rɛy dhɔaar rɛy lɔkä. A wä la nakä naath, nakä gaat kɛnɛ män. Bi ca bial ba rɔ̱diɛn kulɛ bar kɛɛl kɛ yɛ. Min bä go̱o̱rä wä bia lat jɛ mɛn inɛ. Kur nan in lat yɛnɛ kam Akobo West kɛnɛ Akobo East. Ciɛ gua̱dɛ. Ciɛ gua̱dɛ di. Ala ciöör da̱ŋ rɛw dee rɔ̱diɛn buɔth. Ja̱a̱n kä Baibol ciöör da̱ŋ rɛw wa mi ca rɔ̱diɛn buɔth dee kɛ pɛn kɔk kɛɛl kɛn da̱ŋ rɛw. Yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö tin kɔn in tɛɛr yɛn i̱ ɣöö nɛnɛ na̱k kɛ gaatkun. Kɛ ɣöö kumɛ dan inan in Jɔŋley inan kɛɛliw kiɛ kumɛ Junub Thudan kɛɛliw dee joc ɛ ji̱ Akobo kärɔɔdiɛn. Kiɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kɔn rɛy lɔɔkä kɛɛliw a kɔlar ji̱ Akobo ti kɔn rɛy lɔɔkä kɛɛliw dee joc ɛ kɛn in Junub Thudan kɛɛliw. Ca dee joc a i̱ ɣöö jakä Central Equatoria, jakä Eastern Equatoria, jakä Bahr el Ghazal, jakä Western Nuer, jakä Central Nuer, jakä nɔmɔ kä Makal, jakä Eastern Nuer, nɔmɔ kɛɛliw a i̱ ɣöö tɛɛ ko̱o̱r. Lakin mi ruac yɛn kä ɣä la ɣän kɔn gar kɔn la gar a i̱ ɣöö te la supporter kun ɛ tɛmɛ te nhɔk ni yɛ ɣöö a gaat kɔn ca näk gaŋ a gaat kɔn cuarɛ gaat kɔn cuarɛ ka naŋ ɛ rieni bia män kɛn a gaat bia kɛ naŋ bikɛ wä ruac kä social media. Cɛ gɔaa ji̱n mahafaz bita Akobo East, Akobo County, yɛn a mahafaz bita Nyirol tin kɔn i̱ cuŋ ala ji̱ ɣac ɣöö. Cɛ jɛ go̱o̱r ruac ɛmɔ a ɣöö nɛnɛ bia gaat kɛnɛ män bia ka naŋɛ kä ɣöö nɛnɛ bikɛ wä ruac kɛ kui̱ köör. A kä la wä kä live video kɛ nɛy tin kɔn la journalist kiɛn kɔn tin go̱o̱r kɛn kuän kä UN kɛ wä kɛn kɛ nɛy ti ca juɔc ciënäkiɛn thilɛ gua̱a̱m mi puɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ bɛl kä thilɛ gua̱a̱m mi jap kɛn ɛ tɔŋkiɛn. Bikɛ wä ruac kɛ kui̱ kuandiɛn ala kɛn kɛ journalist kiɛn. Yɛn pua̱nykun kɛ journalist kun tin kɔn la yɛn dee ni cuarɛ gaat kɛn män cuarɛ ka naŋɛ bikɛ wä ruac kɛ kui̱ köör kä wä bi nɛy köör mɛ tɛr kä bi nɛy nɛ mɛ tɛr kä yɛn ji̱ Akobo tin kɔn la ji̱ ɣac ɣöö kɛn yɛn ji̱ Nyirol tin kɔn la ji̱ ɣac ɣöö. Wuɔc jɛ nɔmɔ kä social media ci nɛy go̱o̱r kɔn gaar kun tin la gaar ɣac ɣöö tin kun ni yɛ support kɛ ko̱o̱r kɛn ruac. Nɛy tin kɔn mi laarä jɛ ɣöö ci cɔɔr jɛ cɔɔr dee buɔth dee kɛ pɛn kɔk kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn in te kui̱ kiɛɛr ciek kɛ gar nya liaw nan in te kä Walgak kɛn in ta̱a̱ dɔɔr kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ŋa̱a̱r diaal kɔn in te thi̱n. Nɛy tin kɔn mi ci wee guiy kɛ kɛn kɛ ciöör. Gat a tɛk kɛ kumɛ mi la kumɛ wei Mi dee ji̱ kɛ wä ruac i̱ kɔn i̱ pen kɛ kɔn wä ba kɔn nuŋ kuändan. Siasa mi nan in jäl kɛ diɛ wur mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y. And divide and rule nan in jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱y. In cɛ kɔap wi̱i̱ nɛɛni ti kɔn kulɛ wä ruac in te mɛ rɛy lɔɔkä. A mi dee kɔn ɛ wä dɔp kɔn ji̱ IO. Dɔp kɔn ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛ thi̱n kä ŋäc kɔn mi naan lät kɔn. Kumɛ mi la kumɛ OCHA nan la UN. Laarɛ jɛ ni kɛ 2014 bia kɔp ni kɛ bia kɛ naŋ tin kɔn la latdɛ kiɛ tin la lätdɛ. Gua̱a̱th mi ci kumɛ jɛ käp kä kumɛ IO kä kumɛ South Sudan mi ca kɔn juɔc thi̱n kɔn ji̱ IO ca cap kɛ juɔc nɛy ti kɔn ci duɔth cäŋ kɛɛl kɛ kɛ. Cia kɛ min ɛn luak kɛ kɛ UN. Mi nan bia kulɛ liŋ. Cia kɛ nɛn in gar kɔ cia kɛ mi nɛn luakä kɛ UN la UN ɛ wen ɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ kumɛ ti ci kumɛ cɛ kɛ tekä control area control bi ta̱a̱ government of South Sudan. Ba kɛ luäk ɛ kumɛ South Sudan. Ca kɛ luäk kɛ UN. Yɛn nɛy tin kɔn in te kä Walgak kä Akobo West. Cuɔrɛ ciɛ muɔrɔkun cuɔrɛ rɔ̱dun ku lia̱a̱ i̱ kɛ ɣöö kɔn ɛ yɛ ca kaŋ. Ɛ Kuëth Nyan Lɛw kɛnɛ Gat Ga̱a̱y kɛ nɛy ti kɔn in bëë i̱ yɛn min pen kuändun kɛ gar Akobo West East tin kɔn tin go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ben kä yɛ wanɛ kɛ ɣöö ba yɛ bi duac mac ɛ jɛn bi UN kulɛ pen bendun dhɔrun. Ruac mɔ ɛ kac. UN OCHA nan ɛ nɛn yɛn ɛ guurä ni nɛy ti ci da̱k. Mëë dan mi kän yɛn rɔ̱dun la̱r kän yɛn ruac kä social media kä kän yɛn kumɛ nhɔk ɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn jiɛ kumɛ. Ciɛ cɛ wä kä yɛ dee ma cämɛ ni kun kɛ kuändun kɛ ŋun ni kun tämɛ dee yɛn puur ɛ la nɛy ti tekɛ bɛl kä Akobo West. Mëë cia nhɔn ni jɛ ɣöö bia te kɛɛl kɛ kumɛ ci kumɛ UN cɛ luäk ɛmɔ cɛ woc cɛ la̱r ɛ ɣöö bi kumɛ bɛ yɛ luäk. A yɛ ca kaŋ i̱ kuändun i̱ pen ɛ ku pen ɛ ji̱ IO ti kɔn te kä Akobo East nɔmɔ ɛ kuuth kä ɣöö kuɔth kɛ ni yɛ yɛ muɔr kärɔɔdun ciɛ yɛn jɛ Akobo. A Gat Ga̱a̱y. Ɛ kac ruac ɛmɔ a ca kaŋ yɛ Gat Ga̱a̱y kɛnɛ Kuëth Nyan Lɛw Ga̱a̱y kɛnɛ i̱ ti kɔn ni an te ruac. Yɛn kua̱r ŋuɛ̈ni tin diaal kɔn amäni yɛn kua̱r kɔn la kua̱r bɔw ni ɣɔw. Ɛŋu kaŋ kɛ yɛmɛ kä yɛn kɛ yɛn i̱ pɛl pɛl. Kumɛ mi naan mi känɛ jiɛɛn kä yɛ kä Akobo West. Ɛ bɛ jiɛɛn ɛ bɛ a bi duɔth ni yɛn ala panykun kärɔɔdun ala yɛn i̱ ti ci da̱k. Ci kumɛ UN cɛ bi mɛ wä kä ci pen ji̱ IO. Mi la jiök kɛ yɛ kɛn kɛ ji̱ IO pen jɛ tɔ̱ ya kac thilɛ ji̱ IO wi̱c wal lul nan cɛ dee gɔr kɛ tetdɛ i̱ jiök ɛ kumɛ UN OCHA nan luäk na kä Nyirol kɛnɛ Laŋken kɛ Nathɛr kɛ wi̱i̱ tin diaal kɔ̱kiɛn diaal kɔn i̱ cuɔrɛ kuän i̱ cuɔrɛ jɛ naŋ kä Akobo West. Ci nɛ go̱o̱r wä bɔk thi̱n i̱ kɔn nɛ dɔk ji̱ kum ma pi ca dee lar wi̱c wal bɛ gɔr tetdɛ bɛ liŋ kä ci pal mac da̱ŋ dee mɛ lar. Kɛ kumɛ mi nan ɛ kumɛ UN nan ɛ kumɛ mi manadham ɛ duŋ wec muɔ̱ɔ̱n mi ŋäc tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Message ɛmɛ bɛ wä kä yɛ clear kä ɣöö ruacni kɔn lat kɛ ɛ gaar tin kɔn lat dee ni tin kɔn ci ben. General Tac Dɔɔr kɛ nɛy tin siasin kɔn kɛ wur yal kuëth Nyan Lɛw kɛ Riɛk Ga̱a̱y pen kɛ kuändun ji̱ IO ɛ kɛn pen kɛ jɛ tɔ̱ kɛ ɣöö lar jɛ bi wä ko̱r kä yɛ UN jɛ lɛr wä kä yɛ ruac mɔ ɛ kac. UN cɛ bi wä kä yɛ. UN nan bi wä kä yɛ kɛ organization ti la manadham ni luɔk ni minor ni kɛ plan pi nuni. Kɛnɛ nuɔm ni ti tiani ti kɔn ti la ji̱ organization tin kɔn wa guiy ni ɣöö nɛnɛ gaat bakä luäädi. Kɛnɛ ti kɔn bi wä kä yɛ mi wɛ tek mi wa jiäk kɛn. Dɔ̱ŋ bia plastic sheet ku la ma cäm ti kɔn thiec yɛn dɔ̱ŋ ba ku lɔ kam yɛ mi kan kɛ nööŋ bä wa kam ni kɛ nɛy ti di̱t tin dɔ̱ŋ. Ca luäŋ ni yɛ kɛ wä kɛ yɛn da̱ thilɛ jɛ. Kumɛ mi ken yɛn a liŋ mɛtdan ɣän ba la̱t yɛ gɔaa yɛn bɔk ni diaal kɔn la ruac ka Akobo West mäni kua̱r bi nam ni kun. Kumɛ UN ɛnan mëë cɛ dol kɛ kumɛ South Sudan ɛn ka̱p kɛ Kiir puɔ̱nydɛ kɛ foreign minister ala foreign affair. Wazir kharjia. Ca dol kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy ti̱ti̱ tëë ci da̱k kä Pajut. Ɛ wänä kä Duk ba kä luäk kä Duk. Yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ IO cuɔr cup kä Duk. Mi tɛr yɛn ko̱r wiaani. Thil ram mi go̱o̱r nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ bi wä kä nɛy ti kɔn luäk nɛy kɛ kä Duk. Ca ji̱ kumɛ nyɔk jiök kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ kumɛ a cuɔrɛ bëë kä nɛy ti kɔn te kä Akobo East ti ca kulɛ juɔc nɛy ti ca juɔc kä Wuror kɛ Nyirol kɛ Akobo West ti ci kulɛ puɔ̱t tin ci wä kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. Ca kumɛ jiök kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn cuɔrɛ bëë thi̱n ɛ biakä juɔc ɛ biakä duac mac. Ci nɛy ɛ go̱o̱r nɛy ti bi nɛy kɛ luäŋ wanɛ. Bi UN ben bɛ kɛ no̱o̱ŋ kuän bɛ kɛ no̱o̱ŋ walkiɛn bɛ kɛ no̱o̱ŋ ŋunikiɛn kä Akobo. Cɛ kään ka̱n ɛ la̱t ɛ kumɛ Kiir jɛn ɛ yi jiɛɛn i̱ Gatga̱a̱c kɛ nɛɛkɛ yi jiɛɛn ya na ɣɔc gɔɔy piny ɛ kɛn kä Akobo. Cikɛ riŋ ni kä tiɛɛr golä kä Ethiopia. A täämɛ mi ca kumɛ ku lɔ nyɔk juc ji̱ ɣa̱c ɣöö ci UN cɛ loc gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ lar ɛ ɣöö bɛ na luɔth thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Akobo West. Ci UN cɛ loc gua̱a̱th ɛ dan ɛ cɛ thac ni kɛ tetdɛ kɛnɛ Kiir ɛ ɣöö ba kä luäk kä Akobo ɛn ɛ cɛ tɔ̱ te ya juɔc rɛy lɔkä tɔ̱. Cɛ loc thi̱n ɛ jɛn kuɛn a lɛ luäk thi̱n ɔ. Amäni yɛn bä nɛ bä mi kän kumɛ kän ɛ wä pua̱t kä yɛ kän yɛn wä lar i̱ ɣöö kɔn ci nɛy ɣa̱c ɣöö ci nɛy ɛ go̱o̱r. Go̱o̱r nɛy ni kumɛ bä ŋot ɛn ɛ dee wä kä yɛ mi cia kumɛ wä lo̱o̱ lar yɛn ɛ kɔn yɛn ɛ kumɛ go̱o̱r wan dee wä kä yɛ. Cäŋ wee yɛ luäni thɔw gal liɛ, cäŋ wee yɛ luäni kä Bur Malual. Cäŋ wee yɛ luäni kä Barmac, ci cäŋ luäk yɛ kä Duecɛ. Ɛ ca rɛy lɔk nan ca käp ɛ kum yɛ nyuur thi̱n dɔɔr wi̱ni därɛ wä kä yɛ därɛ yɛ wä luäk ŋuana. Kuɛ jɛn ni dan ɛ cɛ lat. Riet ɛmɛ liɛŋɛ jɛ agɔaa kɛ thoŋ nɛɛni te naath kä ɣän ram ɛnan ɛ la gatdun mi la citizen lɔɔkä kä ruac kä TV Nuäärä. Kɛ ɣöö ba la̱r yɛ kɛ thoŋ naath mi dɔ̱ŋ la mɛt kɛ yɛ kɛn kɛ ɣöö yɛn thilɛ thuɔ̱k mi liŋ yɛn ɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ ɛn ɛmɔ mi wä yɛn ɛ bäl ɛn ɛmɛ kän yɛn ɛ liŋ ɛ kän yɛn ɛ la̱th lät bɛ tɛn kɛ gat lɔɔkä kä Akobo West mi la̱r yɛ riet ɛ ca lat ɛ wur yɛl biɛl jakä man Nuäärä TV. Wuni ɛ thuɔ̱k. Yɛn ɛ ya man mɛtdan kä South Sudan ɛmɛ mɛ luäk kɛ na mɛ juɔc kɛ na. Ca ji̱ ɣa̱c wee yakä jiök ci nɛy ɛ go̱o̱r kä duk ɛ bia ca bɛ ti bia kä bɛ nyɔk kɛ juc ca bɛ ti bi nɛy kɛ luäk ca ji̱ UN kɛ jiök. Ca ji̱ kumɛ jiök cia bi cop kä Akobo East bi nɛy ti ca juɔc kä Wuror bi nɛy kɛ luäk ŋuanä kɛnɛ ji̱ Nyirɔl kɛ ji̱ Akobo West ti arbar wi̱ni bi nɛy kɛ luäk ŋuanä. Ko̱run a cuŋ gua̱th in tɔ̱ a ci cup thi̱n. Mëë ca lo̱k kalath bia kulɛ wiee di wen ɛn ɛn kumɛ i̱ jɛn an i̱ yɛ ji̱ ɣa̱c wee kɛn kɔn pen kɛ yɛ kuän kua yɛ lɛ thiath i̱ yɛ ti pen kɛ kuändun ben ɛ gat rɛ Akobo East ti la ji̱ ɣa̱c wee in täämɛ i̱ yiëël i̱ yɛn. Kualɛ guic ɛ mop mɔ kualɛ kam yɛ mɔ. Ku yɛn lɛ yiëël yiëël yɛn ɛ ŋa kuän jak wi̱i̱ gat ni ɣa̱c wee. Jak rɛy puɔ̱ny gat ni ɣa̱c wee kuän cɛ te kä UN nhial. UN jɛy ni kɛ jɛy kä Juba. Yɛn la jɛy kä Geneva, kiɛ jɛy kä Washington, kä yɛ jɛy kä New York, kä yɛ jɛy kä Burundi, jɛy kä Juba. Kɛ ti ca lat ba yɛ bä ka̱ŋ wanɛ mɛ kä gɔrɔn kɛ kɛn ruaat ti ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ wun yɔal ma ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kua̱r kɛnɛ wun mi la cuali kuëë nyan liaw kɛ nɛ kiɛn bi tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛ ka̱a̱cni. Ɣän ɛn ɛmɔ ɛ riet nan dee lar kä yɛ kä yɛn gaar kɔ ti kɔn la ji̱ ɣa̱c ɣöö bä yɛ jiök ɣöö ruac nan la ruac kɛ kɔn kä social media kɛ män kɛnɛ gaat kä rian kɔn ci nɛy ɛ go̱o̱r. Pua̱nykun yɛn dee ni ruac ɛ bäth bia wä ko̱o̱r cia wä ko̱o̱r wiakɛ gaat ɛ kɛ lɔ la̱ŋ kɛ yuk ɛn diɛn ba kɛ lɔ moc kuandiɛn. Jɛn social media go̱o̱r nɛ yɛn ɛmɔ. Ko̱r nan ɛ tɛɛr yɛn mi lat yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ bia nyieny kärɔɔdun. Cä yɛ bi lueeth thi̱n. Kä ŋu cä bi lueek yɛ mɔ? A ɣöö mi ŋäc yɛn jɛrɔl da̱ŋ bärɔw tëë kɔn ëë ca näk. Albino Wi̱car. Lul Koduɔm. Manyäl Kueth. Lowri. Panɔm Thany Piɛny. Kɔaŋ Beny Piɛny. Pi la̱th gaarä kɔn tëë ŋuɔ̱ny muɔ̱ny tëë diaal ɛ kɔn. Mi ŋäc yɛn kɛ ɣöö li̱w kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä mi nan. Yɛn pa̱nykun kärɔɔdun. Bia rɔɔdun thiec kä ɣöö ŋu mi bi kɔn nä, ŋu nä kɔn. Ɣän min cä bi lueek ni gaari ala wur mi cɔal i̱ Mabuɔth Dhɔl ruac inan la latdɛ. Gaar yɛn gaar dee a ruac mi dee lat inɔ gaari mi canɛ wee guic kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn rɔ a lueek kiɛ kɔn lɔ. Yɛ lɔ mi cia rɔ a lueek mɔ kiɛ kum mi. Ji̱n ni̱n ina jiöönɛ nɛ ɣän i̱ ja̱lɛ kɛ rɛw i̱ kɛ mal mi di̱i̱t i̱ kɛnɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɣän i̱ cä ram mi bi ilar kä wee bi lar a riɔm a car cä i̱ go̱o̱rɛ i̱ lɔ kɛnɛ mɛ bɛ wänä kä dɔk. Riɛt ɔ da̱r a riɛt mi thuɔ̱k. Na kɛnɛ i̱ diaal a ti̱i̱m i̱ yiëël kɛ mɛ ji̱n puɔ̱nydu mi lo̱k i̱ duɔ̱ɔ̱r kä riɔm a car cäk thi. Cuɛ bam ni nuɔ̱ɔ̱r diaal kä cuɛ bam ni lɔw diaal. Lar ɛ ɣän puɔ̱nydä lo̱o̱r Riɛk Macar gar. Ji̱n mi wi̱n a wä juɔc kɛn nɔmɔ ko̱r mɔ yɛ bi cuɔ̱ŋ. Yɛn gal lɔk diaal kɔn mi ba lar yɛ rɛy lɔ rɛy wi̱i̱ kä diaspora wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti la liŋ kɔn tin kɔn lat kɛ wäl nyä. Ko̱r nan te rɛy lɔ kä cɛ bi cuɔ̱ŋ kä min ci bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ tɛth kɛ wun la cɔal i̱ Mabuɔth Dhɔl. Ku ji̱ raan mi jiök naath ɛ wen ɛnɛ ɣän i̱ cɛ ji̱ go̱o̱r ji̱n mi tuuk gat guur i̱ werɛ. I̱ cɛ ji̱ go̱o̱r kä jɛn ca bel inyɔɔ tuuk ɛ wen wer kä Tuic Mayar kä Warap. Ko̱r mɔ dee kulɛ cuɔ̱ŋ i̱di. Kä mi tɛk mi nhiat kɛn ni jɛ ɛŋu cɛ nyuur kä wa̱a̱dɛ bɛ biɛt bɛ na jiök wuni kɔn pal ni rɔ̱dan piny ji̱ ɣac ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rä mi mal ɛnan lat kɛ kä Jubɛ te ɣɔw kɛ mal kä mal mi lat kɛ jɛ bɛ jiɛn rɛy lɔɔkä. Mal bɛ jiɛn kä Jubɛ ya Riɛk Macar lony bi mal bɛ ben kä Junub Sudan kɛɛliw. Thilɛ mac mi ba nyɔk kɛ yɛn. Riɛk Macar dee luäŋ kɛ juc rɛy nuäär Riɛk Macar mi juɔc kɛ jɛ mi tekɛ na kɔrɛ ciɛ nhök Riɛk Macar ala ri̱ŋdɛ Riɛk Macar ciɛ jɛ. Wuni la liɛŋ ɛ riet yɛn nɛy kɔn kuɛ kum support. Täämɛ la nɛɛnɛ yɛn täämɛ la yɛn ɛ kueth ni naath. Support ɛ Riɛk Macar kueth yɛn kɛ support ɛ ri nuääri kɛ cäk bi ca li cɔl support ɛ Riɛk Macar. Kɔn guur nɛy ni wee ca na ca kɛ näk kɛ 2013. Ca na näk kɛ 2016. Ɛ kun il te rɛydiɛn ti ca na näk kɛ 2025 kä Nasir. Ca na näk kɛ 2026 rɛy lɔɔkä kɛnɛ Ayod. Kɛ kɛn kɔn kun nɛy kɛ support. Ci nɛy support ni puɔ̱ny Riɛk Macar, Riɛk Macar ca yɛn tɛɛr rɛy mi go̱o̱r kɛn Riɛk Macar. Kɛ ji̱ ram nan la ruac inɛnɛ yɛn ku yɛn support ni Riɛk Macar. Ko̱r ɛmɔ banɛ riɛkdɛ bia jɛ nɛn banɛ yiëë ba yɛ joc. Okay, fine, mi go̱r kɛn Riɛk Macar. Riɛk Macar tɛk kä thi̱ji̱n. Ɛŋu ca yɛ ŋot kä thi̱ji̱n ɔ? Mi go̱r kɛn Riɛk Macar, ji̱ ram nan kula ruac yɛn support ɛn Riɛk Macar. Ɛŋu nak kɛn dɔŋ kɛn män ɔ, dɔŋ kɛn kɔn kɛn gaat in tian kɔn kɛ män kɔn la nak dee la kɔn ka nɛn lai. Te Riɛk Macar mi a kueth jɔɔdiɛn mi kual ŋi̱i̱c dɔŋ ni dɔŋ i̱ puɔ̱ny Riɛk Macar ba ikɛ ni kɛ kueth namɔ i̱ Riɛk Macar. Yɛn nɛy ti kɔn la kueth kɔk kɛ kɔn nɛy ti kɔn nɛy lar kä ɣöö riɛk Nuäärä nɛmɛ ci nɛy bɛ päl. Kɛ Nuäärä cakɛ näk kɛ 2013. Mäni 2016, mäni 2025 kä Nasir cakɛ bä kɛ cluster bomb. Kɛ chemical bomb, kɛ chemical weapon cakɛ bä. Cakɛ näk kä Yöt, cakɛ näk kä Pangak, cakɛ näk rɛy Lɔɔkä. Ci nɛy lar ɣöö ci nɛy bɛ päl. Ku Riɛk Macar mi bok kɛ kɛn i̱ dee kɔn te Riɛk Macar ni ca puɔth thi̱n mi kual a guɛy kɛ. Ba kulɛ wä ba ini jɛ ba wee jɛ Riɛk Macar ni wä kuɛ a bok. Kiɛ la nak ni gaat Nuäärä ɣöö nɛnɛ wuɔc kɛn population Nuäärä kua i̱ reduce. Wuɔc kɛ tha̱a̱ŋdɛ. Riet ɛmɔ gaarä kä ji̱ ram mi la lar jɛ ɣöö kuëëth na ɣöö nɛnɛ yɛn support Riɛk Macar bi ni kuëëth kɔn diaal. Kɔn kɛ kɔn support Riɛk Macar kä ɣöö ni ley dɔaar kɛnɛ di nhial la tekɛ ram mi bo̱o̱thkɛ. Di nhial diaal mi jäl kɛ nhial jäl kɛ la tekɛ ram mi bo̱o̱thkɛ ba kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn. Ley dɔaar diaal mi jäl kɛ la tekɛ poor jɛn kɔn la yäkni poor lɛni. Ɣöö tɛ ram mi bo̱o̱thkɛ ba rɔ kulɛ luaac bikɛ jal dup. Ci dee kä ka̱n ram mi raan. Ma bi nɛy tekɛ bo̱o̱th mi bi nɛy bo̱o̱th. Bo̱o̱th mɔ mi go̱o̱r kɛn puɔ̱ny nɛn te mi tɛk kä thi̱ji̱n kä Jubɛ Riɛk Macar. Wa ɛŋu kual näk ni gaat Nuäärä nyɔk ɔ mi bi rɔɔdu kua thiec yi la ji̱n kä ruaadu. Nɛmɛ gaat kɔn diaal kän kɔn yɔ̱ŋ gaari. Yɛn in kɔn la ruac in kueth kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn in kɔn kuɛ Riɛk Macar support bia ni kueth kɔn ci nɛy support Riɛk Macar. Ku nɛy support ni bi cɛ Nuäärä. Ɣöö Nuääri ca kɛ näk, Nuääri mi ca kɛ näk ca kɛ bä päl baŋ la bikɛ riaw la tɔ̱ɔ̱ŋ. Ba kɛ dhil luk kä Jinub Sudan ba raacdiɛn ba dhil ŋa̱c. Mi bä kuäär mi dɔ̱diɛn ɛn täämɛ kä South Sudan kiɛ Riɛk Macar kiɛ mi laarä jɛ ɛn walɛ ɛ ɣöö gaat 2013 ɛ puc ca massacre ca lɛt kä Nuääri. Cɛ apologize dɛ cɛ la̱t ɛŋu mi dee nɛy tɛɛr kɔn Nuääri dee nɛy ɣɔ̱k kɛ mi ciɛ la̱t ɛ bi kɔt bɛ wä. Jinubin diaal ma bikɛ loc kɛɛl. Kä mi lar kɛ jɛ ɛ jɛ ri kiɛ ri i̱ thilɛ nɛy ti cɛ näk kä lar gaat Nuääri jɛ i̱ thilɛ nɛy ti cɛ näk yɛn Nuäär tɔ̱rɔ̱ dee nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ di gaat. Dee nɛy ku lar di ɣöö nɛnɛ Riɛk Macar mi lätdɛ jiäk. Riɛk Macar ca go̱o̱r puɔ̱nydɛ ca support ni jɛ. Ko̱dun go̱o̱r kɛn puɔ̱nydɛ tɛk kä thi̱ji̱n in täämɛ ni kɛ 2025. Ɛŋu dee pen, ɛŋu dee Nuäär kɔ̱kiɛn, ɛŋu dee gaat ni nyɔk kɛnɛ män kɛ dɔŋ. Kä ji̱n gat Nuäärä nɔmɔ mɛ la lar ɣöö nɛnɛ ɣän bä yɛ näk yɛn män ni kɛ gaat bi gaat Nuäärä bikɛ bi näk gaat kɛnɛ män. Tɛk Riɛk Macar mi te rɛydiɛn kɛ nɛy tɔ̱ kä ji̱n nhɔk ni ɣöö nɛnɛ na ɣä bikɛ ruac. Kɛ ji̱n mi nhɔk ni ɣöö bi na ruac di yua go̱o̱r ni wut tɔŋ liee la ruac kɛ ji̱. Ni la lo̱k di go̱r Thɔr Gaŋ, di go̱r Maci Wen kä la, di go̱r Thok Col, di go̱r Ɣɔk Dɔr Col. Kɛ kɛn ni kɔn di go̱r. Ɛŋu cia kɛ go̱r rɔ bia wee yiëë yɛn kɛ kä mi la näk yɛn gaat kä bia wee yɛn i̱ nhɔk yɛn Nuääri. Nuääri yɛn kɛ nhɔk näk yɛn gaat kɛn män. Ruac da̱a̱ ruac mi thuɔ̱k. A kɛl. Rɛwdɛ cia jiɛɛn ɛn täämɛ bi jɛ rɔl bä raar. Bɛ buri Riɛk Macar. Bi ram mi muɔthin bä raar. Riɛk Macar mi ruacɛ lo̱k Riɛk Macar kueth Riɛk Macar. Bi ram mi siasa bä raar ruacɛ ciö Riɛk Macar. Gat ni yɛn kɛn i̱ ri kɔn kuɛl a wee ku yɛl a support ni kɛn täämɛ ni yɛn ka ca yɛ bi ca nyɛ kɛn ga̱r. Ni yɛn panykun ca yɛ bi ca nyɛ kɛn. Ko̱kɛn mi kualɛ wä ruac kɛ ciö nath ɛ i̱ Nuääri jiäkɛ, ɛ i̱ Nuääri jiäkɛ, ɛ i̱ Nuääri jiäkɛ. Cäŋ ni ɛ kɔm nan ba ka̱mä, ba ka̱mä kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn kä cä ciɛ mari cä kɔ lat jɔ̱ɔ̱r kä naathɛ. Kɛ nɛ yɛn tɔr dɔ̱k kɔn kɛ guic ga puɔl wäkiɛn a puc. Yɛn panykun kɔn Nuääri la kɔn a ŋäcni yɔ̱ŋ dan cɛ wi̱i̱ car kɛnɛ kɔn diaal a kɔn a ruac tin kɛnɛ kua support ni kum. Kar ca support ni kum ɛ kɛn. Cɛ support kum a bäl kä cɛ mi̱eth nan la go̱o̱r an ɛ go̱o̱r mi̱eth dee la ɣän bä cɛ lɛn bäl. Inɛ nɔmɔ ɛ wäd nan ciɛ riet nan nɔŋ dee kam yɛ yɛn itin kɔn la ruac ti la kueth ɛ ɣöö i̱ support Riɛk Macar i̱ bia na kueth kueth yɛn a kɛ kueth ni diaal thilɛ kueth ya kueth kɛ puɔ̱ny ni naath ɔ. Min dee nɛ lueek ni yɛ jiac nɛ inɛ. Ji̱n mi ji̱ Nuäär. Ciötdu i̱ Nuäär kä Nuäär community ca bi woc ɛn ɣöö nɛnɛ kueth Riɛk Macar. Bi ŋot ɛ ji̱ Nuäär community. Ji̱n mi kuɛ a gaak i̱ muɔɔr kɛ ji̱n mi gaak i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ ka̱n kɛn wi̱c min ma ci rɔɔdu gaak ɣöö ci ji̱n i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community banɛ kulɛ cäŋ i̱di. Kä gaat kɔn banɛ kɛ kulɛ ba̱ny wi̱ni. Kɛ ji̱ la lätdi Kuoth Nhial in täämɛ mamɛ tɛmɛ jɛ gaat ku bi wee Kuoth. Mi go̱o̱ri gaatkä, mi go̱o̱ri raan. Ɛmɛ mɛ näk gaatkä, mɛ go̱o̱ri gaatkä, mɛ juey mɛ gaatkä käpɛ. Mi go̱o̱ri raan, kä Kuoth Nhial ku naŋ ni ɣädi ni gaatkä kɛ lɔlɔ tik. Mi la lam ro̱o̱du ci wen ɛn ɛ ŋi̱i̱c kɛ wee bäkɛ raar puɔ̱nydun. Ɛ kui̱ ci duɔth raarɛ, bi di̱t ni kui̱diɛn kä ji̱. Biɛ go̱r wee bikɛ bi wä, bi gaatku bikɛ lɔ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi la lar kɛ jɛ nɔ ci wen ɛn ɛ ma cikɛ bä raar puɔ̱nydu. Kä ji̱n mi gaak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lar jɛ Nuɔ̱ɔ̱r community, cikɛ nɛy ti gɔw kä ji̱. Kä niɛm naan kul support liŋi jɛ. Mi go̱o̱ri wee bi la ram mi gɔaa. Cu Nuɔ̱ɔ̱r community, cu Nuɔ̱ɔ̱r cu yɛ kuɛth. Kuɛth ni rɔɔdu, kuɛth ni puɔ̱nydu ala ɣän cäk thi. Kä social media yɛn supporter diaal kɔn tɛ nɛy ti la ma social media ni kiɛn. Kä ci ɣän a ran kumɛ. Ram nan la kuɛth ni puɔ̱nydä tiak, kuɛth ni puɔ̱ny Riɛk Macar, kuɛth ni puɔ̱ny plan, kuɛth ni puɔ̱ny plan. Kɛ ɣöö ŋu ku Riɛk Macar support ɔ. Ji̱ ram mɔ, ji̱ ram mi gɔaa social media du. Kɛ lo̱k ni ɣöö ŋu latdä nɔmɔ bi wä la kuɛth ni ɣä. Ji̱ ram nan la kuɛth ni ɣöö nɛnɛ yɛn in diaal kɔn kuɛth Nuäär näk Nuäär kɛɛliw i̱ kuɛth support i̱ kɛ yɛn i̱ thil ŋu. Bi na yo̱o̱ kueth kɛ kueth in diaal kɔn kul mɔ. Ji̱ ram mɔ la jäk nɛ i̱ ɣöö ci muɔɔr nan ci dap kɛnɛ guur ci kä gaak. Kɛ ɣöö guur kɛnɛ muɔɔr kɛ Nuäär kɛ Nuääri. Ci kä gaak, ci kä gaak ɣöö ci kɛ Nuääri. Ci rɔɔdu gaak kä Nuäär community. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱rä gɔaa ɣöö nɛnɛ, banɛ kɛ liŋ kä banɛ ruac rɛydiɛn. Kä biɛ go̱o̱rä gɔaa ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ruac kä social media bi rɔɔdu niɛk kä ɣöö tin kɔn bi lat bikɛ lat tɛtdi. Mi nan cä jiök kä ɣöö nɛnɛ mi tɛɛk ram mi wä kä wä guiy kä ti diaal kɔn lat ɛ yɔ̱ŋ wɛ tɛk mi go̱o̱ri ɣöö di̱t lueek ni naath kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Bä inɔ rɛy bi bɛ rɛy. Kä mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä okay. Thilɛ mɛ kɛlɛ nɔ bi ŋuɔ̱t kɛ mi bi tɛy bä. A ɣän ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nɔŋ dee ka̱m yɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ kumɛ dan la kumɛ, kumɛ mi la kumɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kumɛ nɛmɛ la kɔn a naŋ la kumɛ dan cɔl kɔn ɛ kumɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ɛ iti kɔn ɛ ŋäcnɛ iluɔt ɛ kɛɛliw ciɛ kumɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kumɛ Junub Sudan kɛɛliw. Lakin kua ciötdɛ kua ilɛ näk ni kɔn. Ciötdɛ ɣa̱c ɣöö nakä jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wa kumɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kuakä ti kɔn kualɛ cam kiɛ lät kɛ ti kɔn lat kɛ lät kä jur. Dee yɛ liŋ di ji̱ ram mi dɔ̱diɛn nan. Ɛ ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ gua̱thni tɔ̱tɔ̱. Kä bɛ cuɔ̱ŋ kɛ naŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cä lat yɛ tɔ ciɛ ŋuan tɔ̱. Mi bi wä naŋ rɛydiɛn bi wä käp bä biɛ wä naŋ. Duŋni wä wäl nyäk mi nan bä lar ji̱ bä loc ni thi̱n. Kä bä nyɔk kɛ mi kua nyɔk kɛ lat ɛ nyɔk. Ɛ wä ji̱ wäl nyäk mäc ti kɔn. Ci tekɛ mi kɛl rɛydiɛn. Kuɛ mɛn bä tuɔɔk ɛn täämɛ ca thar rut mac kui̱ mi. I̱ ku wä wi̱i̱ wä bi mak kä mɛ jäkä Kiir. Kä ku wee bi̱i̱ kɛ ku te rɛy lɔɔkä kä ca mäc ku naŋ ɛ ŋuɛ̈ni. Lia̱a̱ ɛ dan ɛ näk gaarä kɔn kä thi̱mɛ dan kɛnɛ SPLA ɛ jɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɔ. Yɛ lɔw cuarɛ duɔɔr ɛ naŋɛ. Ɛ la duundun kä rɔɔdun mi bia wä naŋ ɛ la duundun. La tɛ̈rɛ jɛ ɛ la duŋ nɛɛni diaal. Duŋdɛ ɣöö ɣän cä bi bɛl kä yɛ kɛ ɣöö rieet tin kɔn ji̱ ɣa̱c ɣööda ti̱ti̱ cä kɛ bi mɛ bɛl. Kä thil mi bä mɛ lar kɛ. Kɛ ɣöö mi nan lɛ rɔɔdɛ kä nɛ kɔn tin kɔn ku la gal ɣɔk kɔn te kä kumɛ ruac nan la ruac kɛ kɛ. Ciɛ ruac nan däk kɛn käm ni rɛy lɔkä ba lɔ ba kä naŋ kɛn thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi di̱t jiö nɛnɛ ji̱n jiɛc ni wer ni kä dɔk. Kä mi kuɛ support cɛ support ni dɔk. Kuɛ support ni wee Nuɔ̱ɔ̱ri ca kä näk. Jɛn ɛ kuɛ support. Mi nan bia naŋ yɛn in diaal kɔn mi kui̱ yɛn ɛ jɛr lɔl ti kɔn go̱o̱r raan kuɛn ɛmɛ rɔm a gaat kɛ ku te raan kɛ män namba 2, män namba 3, män 10. Ci kuän cɛ daw kä kɛ. Ku raan ilɛ go̱o̱r ɛ wen ɛnɛ ma bɛ rɔy riɛm bɛ ɣɔr rɔm kɛ riɛm lɔɔkä. Ɛ jɛn ku la tekɛ riet i̱ diaal a kɔn. Kuɛ rik ti kɔn ca lat ɛma buɔth dhɔl gar kuɛ kɛ lɛ nɛn kɛnɛ wäl nyääk. Kɛ ta̱a̱ dɔɔr kuëth. Päl lɛ rɔɔdun piny ni gɔaa liɛŋɛ jɛ nɛmɛ ca dee pat wec. Täämɛ tin kɔn lat kɛ gaar rɛy lɔɔkä gaar ila ma buɔth dhɔl Run tëë kɔn ëë la liŋ yɛn ëë tëëkɛ Mabor mi la te 10 yiëër. Ciaarɛ jɛ garɛ kä bia lac cɛ dee ruëëc riet ɛmɛ. Mabor dhɔl mëë tëë 10 yiëër mëë dan i̱ yɔɔk mi jiɛc kɛ kä lɔw ti kɔn. Jiɛc kɛ lɔw ti kɔn wäkɛ nɛnɛ wäkɛ kɛnɛ ji̱ Pan Gak ti kɔn kɛ ji̱ Ayod. Wäkɛ la wäkɛ kä Makal mëë la cuay gɔk mëë kän kumɛ kän ni cop. Cɛ rɔɔdɛ moc dee wec mi a thi̱n wec nan la cuali wec mi a la cuali wec Mabor na mi a dee mi jiɛc kä mi la cuali wath rɔp nan kä Makal. Bi jiɛɛn kɛ jɛ kɛ wi̱c kiɛɛr nan kɛ kiɛ Makal kä Do̱lep kui̱ yiëër la kui̱ Kor Puluth. Te wec mi tɔt nɛn mi yɛ wä lat ni mi la giaat a te thi̱n cualɛ wec Mabor. Wec mɔ ni mi cuay lɔk mi cuay kɛ ɣɔk. Mi cia ret kɛ jɛ dɔ̱ŋ cua yɛn ɣɔ̱kun 20 kiɛ ɣɔ̱kun 30 kiɛ ɣɔ̱kun nandi. Wäkɛ tɔ̱ bakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn bakɛ dɛɛr kɛn kɛ ndi̱i̱ ni Mabor. Bia wä rɛy wec bɛ jiö i̱ yiëë yaŋ kɛɛl tɛmɛ jiarɛ. Jiar yaŋ i̱ tɛmɛ jiarɛ. Ba jiar yaŋdu ba tɛm. Liŋ yɛn ɛ wäär ɛmɔ i̱ tɛm jiar yaŋ ɛ wäär Mabor dhɔl kɛ Mabor. Ɛ nyak gat ni kɛ dhämänɛ dan. Jiar yaŋ mi tɛm jɛ mi kuk la wä ti 20 kä tɛm kɛ jiar yaŋ kɛl kɛ yio̱w ti 200. Thudan mëë dan kiɛ yio̱w ti 20 kuk la yio̱w da̱ŋ di. Kä nɛy tɔ̱ gaat kual naŋ ni ɣɔ̱k kɛ wä wa gaatkiɛn wa kɛ wal kä wa gaatkiɛn wa kɛ wä bieyni kä wa kuan wa kɛ go̱r kɛ kɛ gɔ̱ ba bɛl kulɛ bä kɔ kɛ dhämän dan kän kumɛ cop mi kuɛ kɛ la wä gät. Kuɛ lɛ lɛl kɛ di mi la lar jɛ tɛmɛ jiar yaŋ. Gät ɛ lɔw kɛ jɛ, gät ɛ gak wäär kɛ jɛ, gät ɛ ji̱ Pan Gak kɛ jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p mi la cuay kɔk kɛ kɛn. Bɛ na jiök ba jiar yaŋ du tɛm. A täämɛ ci Mabor dhɔl ɛn täämɛ ruac kɔn ɛn täämɛ rɛy lɔɔkä cɛ nyɔk. Kɛnɛ wäl nyääk. Te wur mi la cuali Gatluak Nhiëër. Mi wur Mor, mi wur Akoba West. Te payamdɛ ɛ di ro̱o̱r. Cɛ wä nyuur, te nyuurɛ kä payamdɛ. Cɛ nyuur la wut mi te cäŋ. Thilɛ kɛ ɣöö, thilɛ jɛ ɣöö ɣac ɣöö ɣac ji̱ cɛ nyuur dhɔrɛ te luaatdɛ puur ni bɛl kɛ. Ca Gatluak Nhiëër ca wä naŋ ɛ kɛn kɛ ni nam dhiec tɛ pay wä ya naŋ ni kä waat. Ca wä jiö ji̱n mi no̱o̱ŋ ni ji̱ ca i̱ yɛn. Dua̱c kɛ jɛ kä lɛl kɛ jɛ di ca jiö ca i̱ yɛn. Karɛ kä mi näk yɛn ɛ ŋäk lɛ ŋu. Cɛ kɛ jiö mi nak kɛ ji̱ ɛ ɣöö ji̱n mëë ci kuëth nya lɛk ben kä Walgak. Ki̱n ben kä Walgak mëë yi kum ben kä Walgak. Wi̱c mi̱i̱t mi nyuuri kä payamdu kä di ro̱o̱r ɛ ji̱ raan ka i̱ ɣöö. Cɛ kɛ jiö garɛ ɣän ci ɣän ɛ raan ŋa̱c ɣöö. Ɣän ɛ ɣän ram mi muɔɔth thi̱n mi te cäŋ. Ta̱a̱dä luaadä di ro̱o̱r te ɣa̱c ɣöö mi te thi̱n. Ëë, okay, kä bä ku la raan ɣa̱c ɣöö di kä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi a rɛy di ro̱o̱r. Rɛy lɔk ɣä kok wɛɛth mɛ kɛɛliw ɛ kumɛ. Ɣän te ni ɣän luaadä ta̱a̱ pur bɛɛl kä. Kɛ ɣöö nhial yɛ dɛm. A wa la mɔ ki̱n ben ni kä kuëë nhial ya ni wi̱i̱ kiɛ ni kä ɣöö ni kä dir ni kä Walgak kɛ ji̱ raan kumɛ ca raan duɔ̱c. Ŋäc yɛn ɛ ca lɛl i̱di. Ca jiök mi ci ji̱n raan a yuɔ mi ji̱n ba ji̱ luny bi yio̱w ti 2 million South Sudan pound. Bikɛ yuɔr piny. Ɛ Mabor dhɔl nyɔa jɛ kɛ li̱eŋ. Ca raan wä no̱o̱n luaadɛ wur mi di̱i̱t ca wä duec a jiön ɛ ji̱ raan a yuɔ kä payam di̱i̱t ro̱o̱r. Wur mi di̱i̱t ni yual kɛ luaak nhiër. Ca jiön ɛn ɛ bi yio̱w ti 2 million ca ji̱ kum kɛ 2 million kɛ ɣöö ŋu ki̱n ben kä Mabor kɛnɛ kuëë nya lɛ̈w wä kä Walgak. Ca ji̱ kum kɛ yio̱w ti 2 million pound. Ɛ dɔ̱ŋ mɔ mi kuɛl wee guɛy jɛ kukɛ la nya ga̱n ni ti ca no̱o̱ni kɛ ti bä bi ga̱n ni kɛn ba bi go̱o̱r rɔ̱diɛn ɣɔk kɛn yio̱w rɛy lɔɔkä kiɛ SSPDF mi kulɛ bä gaŋ ni rɛy mi mun Junub Sudan rɛy lɔɔkä. Gak kuɛ buarɛ kɔn lat kɛ gaari. Ɛ tay dɔɔr kɛnɛ wur mi la cuali Mabor dhɔl kɛ wäl nyääk kuɛ kɛ lɛ guic. Kä kɛn bä kɛ la SSPDF. Kä kual bä gän di̱t ti la di̱t. Kä gaat ɛ kɔn la gaat a köp ɛ wɛth inɛnɛ kɔn kä kɔn ji̱ kumɛ kumɛ mi kuk lɛ gät kä näk kɛ. Kuëmɛ cɛ näkdiɛn ku pälɛ nɔmɔ cɛ ku wä ɣɔɔkiɛn kɛnɛ kuakiɛn gät ɛ kɛ. Ji̱ raan wur mi di̱t bi 2 million pound bikɛ yuɔr piny. 2 million pound ba ku lɛ yuɔr piny in di rɛy bual kä ji̱ a köp ɛ wɛth. Nɔmɔ kuay nɔmɔ Gatluak Nhiëër tin kɔn tekä di ro̱o̱r kual ɛ go̱r UN kɛ dee kɛ ku lɛ luäk. Wäl nyääk Mabor dhɔl. Tay dɔɔr kueth, kueth nyan lɛk. Wur mɔ yɔl Gatluak Nhiëër yio̱w ti 2 million bɛ kɛ jɛ nikɛ kä yɛ. Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kɛ kɛn ca̱a̱p kɛn tɔ̱tɔ̱. Riɛk Ga̱a̱c wur mi la cuali ŋa̱t kä bɛ yio̱w Gatluak Nhiëër bɛ yio̱w tɔ̱ bɛ kɛ jɛ nikɛ. Kä kumɛ SSPDF duundɛ dan naŋ yɛn kɛ bɛ ɣä gän ni caap ciɛ naŋ yɛn ɛ wä bɛ wä gaŋ ni ko̱r bɛ wä yiëë yɛn kɛ ɣac wä. Ka guɛy kɛn buar yɛn tɔt gat lat kɛ Mabor dhɔl gat nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä mäni yɛ lɔw tin kulɛ tekɛ mun yieth na thi̱n. Guɛy kɛ kɛn buar tɔ̱ mi rɛ kä guiy bɛ. Ti ti kɛ kɛn kɔn lat kɛ Mabor la wä Mabor cɛ loc gädä mëëdan. Mabor kä history dɛ kä South Sudan. Ciɛ general kä South Sudan. Ka̱n thilɛ jɛ ciɛl kä South Sudan kä SPLA mäni thim mäni ɛmɛ tɛm ɔn täämɛ thilɛ jɛ ciɛl. Mëë dan ɛ jiɛc na mëë ci kumɛ cop kɛ 2005 mëë wee wä cuɔk yiɛn kɛnɛ Taŋ Ginyɛ kɛ Gatwec Duel. Mëë ca luny mëë ba mac kulɛ yɔt cuɔk kä luny cuɔk mac yɔt. Ala wee thilɛ jɛ ciɛl kä Bil Pam ɛn täämɛ thilɛ jɛ ciöt mëë dan bi kulɛ kac ni jɛ raar ciɛ jɛ rɔ lat tëë diaal ɛ kɔn thilɛ jɛ. Thilɛ ciöt kä Junub Sudan kä kumɛ Junub Sudan kä SPLA. Thilɛ ciöt ɛ bi kulɛ jiɛɛn ni jɛn bɛ kurɔ kulɛ nyɔk mät kɛn täämɛ. Ɛ nya gat mi te raar. Cɛ na gät kä Do̱lieth cɛ rɔɔdɛ ŋa̱a̱r raar a täämɛ cɛ rɔ nyɔk mat rɛy. Jɛ ni wee gat ni rɛy lɔɔkä thilɛ ciöt bä. Ɛ jɛn ɛ canɛ kɛ liŋ wee cual kɛ kɛ group of Lɔw. Pakä tɛm dhimɛ wur mi yal Santino Deng Wol ala Chief of Defense Force, South Sudan Defense Forces. Min derɛ kulɛ yiath ni rɔɔdɛ piny kä ɣöö derɛ dee mi ɛ wur mi go̱o̱ri kumɛ dɛ. Ɛ ɣöö derɛ kulɛ te kä South Sudan Defense Force derɛ kulɛ lar mi gɔaa mi jɛ rɔl derɛ yiath rɔɔdɛ piny kɛ ɣöö dee kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ la dee. Wee lan ni ɣöö gäädɛ ni di̱t kɛnɛ män. A wee dɔaŋ ciek nöŋ bɛ bi gät bɛ kum yio̱w ti kuɔr bɛ kum ki̱ni kut ti kuɔr bɛ nyɔk kum ki̱ni kut rɛw. Ɛn täämɛ cɛ kut rɛw kuɛ Gatluak Nhier kum kɛ yio̱w ti ki̱ni million ni da̱ŋ rɛw South Sudan pound. Kuɛ a guic nɔmɔ dee ra jiɛn rɔl nɔmɔ ciɛ gät. Cäŋ ni ja̱a̱ŋ mi la yiëëkɛ kɔn ca rat tɛ nuɔ̱ɔ̱ri an mëë liŋ ya kum kɛ yio̱w tɔ la nakä ni ji̱ kɛn. Kuɛ ya nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r. Thil nuɔ̱ɔ̱r mi kuɔ̱m kɛ yio̱w kɛn la nakä ni ji̱. Thil mi go̱o̱r kɛ kɛn ka kuaku. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri ci ben ma bo̱o̱th ɣɔl ɛ ben gat lɔk ɛ ben gät ni kɛn lɔk. Kä jɛn ɛ kum mi diɛn nɔmɔ. Mi liac yɛl ɛ gät ɛ ŋuɛ̈ni gat liac mäc kulɛ naŋ dee yɛl ɛ gak kɛ ŋuɛ̈ni. Kä gat tuɔk ɛ yɛn ji̱n ma bo̱o̱th ɣɔl yɛn ɛ wun yɔal ɛ wäl nyääk. Gat nɛn kɛ jɛ kä yiëë wä la na rɔ̱diɛn a gät. Gät yɛn gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn bia kɛ kum kɛ 2 million pound kɛnɛ 500,000, 200,000. Mëë ca ku nɛn ɛ kɛn ŋuɛ̈ni tëë yia ku lɛ moc mëë ca ku okay. Mi banɛ rɔ̱dan ku gät ɛ ka cɛ ku gɔaa. Cikɛ wi̱c jiɛn kɛ mäc dee kɔn i̱ ya kam kɛ ya kɛ lɛ nyɔɔn naŋ kɛ i̱ wä ciëëni kɛ. Bia kɛ kulɛ nyɔɔn bel i̱ di̱n täämɛ. Kä gat tuɔɔk yɛn ɣöö gat ni rɔ̱dan gat. Kä buarɛ rɛy yɛn nhɔn kɛ. Gat ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn lat kɛ ni ji̱ ɣac wuö mɛ tekɛ mɔ ka̱n mɛ cäpɛ kɛn ruac mi yɛ kɛ nɔ. Cäŋ ca jiɛ ji̱ raan kumɛ ca ji̱ go̱o̱r kɛn ɣöö tɛɛkɛ cäŋ ji̱n muɔth thi̱n mɔ. Ku ŋäc kɛn kɛ muɔth thi̱n in ɣöö kɛ muɔth thi̱n in. Ka̱n mɛ lar kɛn ɣöö ba kumɛ banɛ liŋ kä social media. I̱ ca raan kumɛ ji̱ ɣac ɣöö kɛ yio̱w ti 2 million kiɛ yio̱w ti 500,000. Mɛ kual lat mɛ bo̱o̱th ɣɔl kɛn wäl nyaan tämɛ ka wa̱a̱r. Te nɛy tɔ̱ ba kulɛ liŋ i̱di. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a go̱o̱rɛ wä ba kam yɛ, yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Banɛ kɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ ni walɛ kä gua̱ndan ni ɣac dhɛ gɔɔk kui̱ ruac kɛ ta̱a̱ nan la kämɛ kɔn läärä kɔn kɛ jɛ. Ɣän la ta̱a̱ jɔɔr kɛ dhɔmɛn mi bäär. Kä teni ɣän yɛn nɛɛkä ti kɔn la guɛlɛ ŋä tɛth lɔcdä kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ puɔ̱nydä. A dee jiɔk kä ci lɔc cɛ tɛth kɛ nɛy ti kɔn la guɛl kɛ ɣä. Bä yɛ lat gua̱a̱th inan bi puɔ̱nydä mi wee wä pual. Bä yɛ bi lar kä social media, namely, bä ram mi ci ŋä support kɛ ruac, kɛ ci ŋä support kɛ ɛn mi dɔ̱ŋ ci lat ɔ. Bä yɛ bi lar na kä social media, ɣöö kɔn cia lät kä ɣɔrä kä ɣöö ci puɔ̱nydä cɛ pual kɛ ciötdun. Ram mi pal jɛn bä yi lar ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ɣöö ci pal kɛ ciötdä kä ɣöö nɛnɛ bi puɔ̱nydä bɛ pual. A jɛ la nɛn yɛn ɛmɛ la ta̱a̱ jɔɔrɔ cä bee wee. Bä bɛ raar, bä yɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th, bä la baakɛ thawali, mi cɛ tekɛ mi cä nɛn bä bɛ raar kɛ yɛ. Bä nyinkun bä kɛ lat yɛ, mani wee dɔ̱ŋ ci puɔ̱nydä cɛ ŋa̱ luɔ̱ny yɛ nyɔk. Banɛ läri banɛ kɛ wä nyɔk liɛŋ kä gua̱nan ni ɣac dhɔ gɔɔk kui̱ ruac. Bia tekɛ mal kä banɛ diet kɔn kä gua̱nan kä gatdan ni ɣɔr dɔ̱ŋ kɔŋ duɔth. Banɛ kɛ nyɔk kɛ mi, banɛ ku wä mi liɛŋ kɔn kɛ. Bia tekɛ mal, yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bye bye. Liɛŋ nɛ jɛ, tiɛm nɛ jɛ la. Bia tekɛ.